Liebe Freund und Freunde. En français? Liebe Mes Marie, chers amis de Westminster. ce sont les seuls mots que je viens d'amender, pardon, en allemand. Par contre, on va travailler à deux. Je parle en français, il parle en allemand, il parle en allemand, je ne parlerai pas en français. Mesdames, Messieurs, chers amis, Meine Damen und Herren, liebe Freunde, je tiens tout d'abord à remercier tous ceux qui ont permis ce nouvel échange entre nos communes. zunächst möchte ich allen denjenigen danken, die diesen neuen Austausch zwischen unseren Gemeinden ermöglicht haben. Je ne citerai pas tous ceux qui nous ont précédés depuis le premier contact de 1958 entre nos communes, mais je salue leur mémoire. Ich werde nicht all diejenigen erwähnen, die seit dem ersten Kontakt 1958 zwischen unseren Städten den Grundstein dazu gelegt haben, aber ich möchte hiermit diesen Leuten gedenken. Et je salue également la présence de leurs familles et des responsables qui, d'année en année, ont permis la suite de ce jumelage depuis 55 ans. Le serment du jumelage ne se dément pas, nous le reprendrons. Und ich begrüße ebenfalls die Anwesenheit ihrer Familien und der Verantwortlichen, die von Jahr zu Jahr die Fortsetzung dieser Partnerschaft ermöglicht haben. Seit 55 Jahren bleibt die Partnerschaftsurkunde weiterhin erfolgreich. Dazu: Vous êtes ce soir tous les témoins de la fidélité à ce serment, au-delà des générations, pour que vive une amitié entre nos deux communes et bien sûr leurs habitants. Sie sind heute Abend alle Zeugen, wie diese Urkunde immer noch getreu eingehalten wird. Über Generationen hinweg für eine lebendige Freundschaft zwischen unseren beiden Städten und natürlich auch zwischen deren Menschen. Il y a 55 ans, deux hommes exceptionnels, le général de Gaulle et le chancelier Adenauer, se retrouvaient à l'Élysée pour signer un traité de coopération destiné à sceller la réconciliation entre la France et la République fédérale d'Allemagne. Vor 55 Jahren trafen sich zwei außergewöhnliche Staatsmänner, der französische Staatspräsident de Gaulle und Bundeskanzler Adenauer, im Pariser Élysée-Palast und unterzeichneten einen Kooperationsvertrag, um die Aussöhnung zwischen Frankreich und der Bundesrepublik Deutschland zu besiegeln. Il faut contempler la photo de ces deux chefs d'État debout devant la cathédrale de Reims pour mesurer leur foi commune qui les a éclairés pour ce qu'ils devaient construire ensemble. Wenn man das Bild von den beiden Staatschefs vor dem Dom in Reims betrachtet, kann man messen, wie stark diese gemeinsam an eine gemeinschaftliche Entwicklung glaubten. Ces deux hommes étaient des géants, et étaient-ils si grands parce que c'était une grande époque où la nôtre était une époque de nains. La gestion du quotidien alors coexistait avec les perspectives de long terme. Aujourd'hui, tout ceci est grandement disparu. Die beiden Männer waren Persönlichkeiten von Bedeutung. Waren sie so bedeutend, weil es damals auch eine große Zeit war? Oder kann man es bedauern, dass wir in unserer Zeit einen Niedergang erleben? Die Frage des Alltags ging bisher Hand in Hand mit den langfristigen Perspektiven. Heute ist alles, was groß ist, weg. Ils étaient convaincus de répondre à une aspiration profonde des Français et des Allemands plus forte que les désirs de revanche. L'aspiration à la paix, à la liberté, à la justice, à la responsabilité, toutes ces valeurs partagées, qu'en est-il aujourd'hui? Sie waren davon überzeugt, auf ein tiefes Verlangen der Franzosen und Deutschen zu reagieren, das danach stärker als der Wunsch nach Rache war, nämlich das Streben nach Frieden, Freiheit, Gerechtigkeit sowie Verantwortlichkeit, all diese gemeinsamen Werte. Wie steht es heute mit diesem Projekt? Ce soir, les contextes politiques spécifiques de chacun de nos deux pays, nos différences institutionnelles, les décalages des calendriers politiques, les alternances successives compliquent la tâche des dirigeants. Heute Abend ist es klar, dass die besonderen politischen Kontexte jedes unserer zwei Länder, unsere institutionellen Unterschiede, die Diskrepanzen zwischen den jeweiligen Wahlprozessen und den aufeinanderfolgenden Veränderungen bei den Parteien eine Schwierigkeit für die politische Führung darstellt. Alors que la
construction européenne et l'approfondissement de la relation bilatérale sont souvent allés de pair, se stimulant l'une l'autre. Aujourd'hui, le cadre européen limite les capacités d'action de nos deux pays. Les processus sont complexes, les décisions d'une extrême lenteur, et les résultats ce sont souvent que des demi-mesures. Zwar gingen das europäische Aufbauwerk und die Vertiefung der bilateralen Beziehungen durch gegenseitige Anregungen oft Hand in Hand, jedoch ist der europäische Rahmen heute eine Begrenzung für die Handlungsfähigkeit der beiden Länder geworden. Die Prozesse sind komplex, die Entscheidungen sind extrem langsam zu treffen und die Ergebnisse sind oft nur halbwegs zufriedenstellend. C'est la complexité. Il y aura encore beaucoup à faire pour que toutes nos mentalités évoluent vers une meilleure harmonie. Avant de conclure et de tous vous remercier le plus fraternellement possible, il faut se souvenir depuis de nombreuses années de tous les cadeaux qui ont été échangés entre nos communes, qui sont autant de signes d'amitié et qui permettent de poursuivre l'histoire commune de nos deux collectivités. Es wird noch viel zu tun geben, damit sich alle unserer Mentalität zu einer besseren Harmonie entwickeln. Bevor wir uns zusammenschließen und Ihnen allen so brüderlich wie möglich danken, müssen wir uns seit vielen Jahren an alle Gedenken erinnern, die zwischen unseren Gemeinden ausgetauscht wurden, die so viele Zeichen der Freundschaft sind und die es ermöglichen, die gemeinsame Geschichte unserer beiden Gemeinschaften weiter zu leben. Je passe sur tous les cadeaux, mais ce soir, Monsieur le maire, chers amis de Waldmünster, c'est un vitrail que l'on va vous offrir, chargé des symboles de notre démocratie, le bleu, le blanc, le rouge, des couleurs qui ont fait le tour du monde. Et tout au centre, vous le verrez, la colombe de la paix, omniprésente dans nos esprits et nos cœurs. Danke, dass Sie alle heute Abend hier sind. In einer Globalisierung, die jenseits unserer Grenzen ist, müssen wir uns gegenseitig weiterhelfen. Und heute Abend, das ist das Geschenk, Le Présent? Oui? Okay. Le Présent, heute Abend ein farbiges Glas, beschriftet mit den Symbolen unserer Demokratie. Blau, Weiß, Rot, Farben, die die Welt bereist haben. Und direkt in der Mitte die Friedenstaube, allgegenwärtig in unserem Herzen. Merci à vous tous d'être là ce soir. Nous avons besoin, dans une mondialisation qui nous dépasse, de nous aider les uns les autres. Je sais pouvoir compter sur vous. C'est pour moi et pour nos enfants une espérance et je vous en remercie. Danke, dass Sie alle heute Abend hier sind. In einer Globalisierung, die jenseits unserer Grenzen ist, müssen wir uns gegenseitig weiterhelfen. Ich weiß, dass ich auf Sie zählen kann. Es ist für mich und unsere Kinder eine Hoffnung. Ich bedanke mich bei Ihnen.